Daeth Nadolig fel Arferol, mewn tawelwch mae y byd. Wrth i ninau gofio'r stori, am y baban yn ei grud. Cofio am y seren ddisglair, cofio am y presep tlawd, cofio'r engil yn cyhoeddi, gen i Duw mewn gwisg o gnawd. Daeth Nadolig fel Arferol, ac mae miwsig yn mhob man. Miwsig rhai yn mynd i blygain, miwsig peraidd clychau'r llan. Rhaid i ninau gyda'r doethion, o'r bugeiliau di gael trefn. Ar yr hwn sydd wedi ei eni, draw yn mreseb Bethlehem. Gorfoleddwn a molianwn, ganwyd ceidwad mawr y byd. Cyfaill bechad i'r iaid mawrion, ydyw Iesu Grist o hyd. Brenin heddwch ydyw'r Iesu, a ddangnefedd ar ei wedd. Dyma frenin y brenhinoedd,